Shawng lam mahkra, myit tsang n ra ai, kamhpa ging ai mahtai jaw da sai. Myit dik na lam, anhte a matu, myit mada shara Hkristu chyu sha. Okay, rai yang dana de, anhte ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la sa wa ga. Dana gaw, lai htawng ai, ndai hku na, lahkawng na e, second night re ai, mana gaw, manghkrum madup grau n nga, rai tim, dana gaw kachyi mi gwi wa zawn nga, mana gaw loi mi hkrit ai, ashun ashun nga wa, ting dana de Karai Kasang chyeju majaw, dana de jaw loi mi tsamai ai lam ni nga ai hku re ai. Okay, rai yang gaw, anhte ni ja chyum ga langai hpe shawng hti na nngai. Yeremia laika daw kaba 33 daw kaji 3 hpe hti na n-gun jaw mayu ai. Ngai hpe shaga et, ngai nang hpe htan na de ai. Nang n chye n na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu, ngai nang hpe madun na de ai. Ndai chyum daw kaw yu ai shaloi gaw, ngai hpe shaga rit ta, ngai htan na de ai. N chye n na ai, galu kaba ai hte yak la ai, ngai nang hpe madun na de ai, nga tsun ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, nang kaning re mayak mahkak nga nga ai kun? Nang kaning re jam jau jam hkaw nga nga ai kun? It's okay. Karai Kasang kaw sa na madung re ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe gaw galoi na ahkying aten hta timung, pyi wa aten hta timung, yak ai aten hta rai timung, Karai Kasang hpe dum na nambat langai re ai. Ya, Karai Kasang hpe myit dum ai lam gaw shinggyim masha langai hte langai n bung ai. Nkau mi gaw Karai Kasang hpe grai pyaw ai shaloi dum ai i, mawdaw lu jawn yang, i, tai ta lu rawng yang, wut yak nta lu rawng yang, nga mu nga mai ahkying aten hta, oh, haleluya, Karai Kasang mai kaja dik ai i, lahpawk hte htem ai na Karai Kasang hpe grai aya pa ya n-gun mi ai lu nna, chyeju shakawn ai ni, chyeju dum ai ni nga. Rai timung, matsan wa shaloi, Karai Kasang gaw hpa majaw dai hku galaw ai. I, Karai Kasang gaw hpa majaw anhte hpe kabai kau ai, anhte shaman chyeju hpe hpa majaw dai hku dawm la kau ya ai, nga na i, dai hku rai nna Karai Kasang hpe mara shakun nna, makam masham e yawm mat wa lam ni nga ai. Dai hku nkau mi bai rai yang gaw, Karai Kasang hpe yak nga ai ahkying aten hta dum ai i, pyaw yang malap kau ai. Yak ai ahkying aten hta gaw, Karai Kasang e, anhte hpe hkye la rit, matsan dum la rit, anhte hpe naw yu lakawn ya rit, anhte hpe nga mu nga mai shangun rit, lungseng pawk sha shangun rit, lungseng pawk sha wa jang, nang hpe htam shi pung man bang na, nang hpe alu jaw na, nawku jawng gaw gap ya na, matsan mayan jahkrai mai hkrai dawng hkrai da ni hpe karum na, nga ni law law nga ai. Rai timung, gaja wa Karai Kasang lungseng pawk sha wa shangun ai, lu su nga mu nga mai a hkawhkang jaw ya, matsan ai shaloi Karai Kasang hpe dum timung, lu su nga mu nga mai wa shaloi Karai Kasang hpe malap kau ai, pyaw len, yubak hta pyaw, n dum n dam rai hkra ka, n dum n dam rai hkra nga hkawm ai law nga wa ai. Dai ten hta Karai Kasang hpe malap kau ai. Dai ni Karai Kasang hpe myit dum ai lam n bung ai rai timung, pyaw timung, yak timung, Karai Kasang hpe anhte ni n mai malap ai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta nkau mi gaw, hpa baw byin chye da ngu shaloi, Karai Kasang hpe hka pyam langai hku na hpye ai i, hka pyam ngu gaw, shingdu kaw bang ai nga nhtu, nhtu kaw bang, ra jang shaw kahtam, n ra mai bang kau, ra yang shaw kahtam, n ra yang bang kau, dai hku. Karai Kasang hpe mu, ra shaloi she, Karai Kasang e, Karai Kasang e nga na marawn ai, n ra sai nga yang gaw, dang se, i, Karai Kasang a lam hpe hkum tsun, n na ra ai, zim ngu nga u. I, mungga yang pyi naw gaw, tinang n lu hkan ai nga jang, n hkan se, dai hku zim ai tawn da. Ga shawng, Yesu sharin akyu hpyi ga le, Mahte laika daw kaba 6 kaw rawng ai, i, daw kaji 9 na, htaw 13 du hkra, hti mu a yu shaloi, masha ni shut hpyit ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe raw kau ya rit nga. Masha ni shut hpyit ai mara, anhte raw kau ya zawn, rai zim nga shalai kau ai, dai hpe tan kau da na i, anhte mara hpe raw kau ya rit, dai hku chyaw na akyu hpyi ai. Tsun yaw manang wa mara hpe n raw ya, rai tim, tinang mara hpe Karai Kasang gaw raw ya na ra ai. Karai Kasang tsun ai gaw, ndai mungkan ga gaw gyit hkang da mada, mahkra sumsing lamu gaw gyit hkang da ai da. Ndai mungkan gaw mara shinggyim masha hpunau, kanu kawa, shada da mara raw hkat ai lam mahkra gaw sumsing lamu hta mung mara raw ya chyalu re ai. Dai majaw dai ni anhte shada mara raw hkat ai lam grai ahkyak ai. Dai ni dai majaw dai ni Karai Kasang hpe pyaw tim yak timung, anhte Karai Kasang hpe dum na akyu hpyi ga, Karai Kasang hpe baw tawn da ga, rai yang, Karai Kasang anhte hpe lingmai n shatai ai, Karai Kasang gaw anhte hpe abaw shatai ai chyeju jaw na re. Dai ni hpa majaw Hkristan ni hpang hkrat ai. Hpa Hkristan yawng hkra hpe n tsun mayu ai, rai timung, Karai Kasang hpe nambat byet kaw tawn da masha law law nga ai. Karai Kasang hpe nambat byet kaw tawn da ai, yunghkyi shara kaw tawn da ai majaw, Karai Kasang mung na hpe yunghkyi shara kaw tawn da. Dai rai nga, Karai Kasang hpe yungnu shara kaw tawn da ai, Karai Kasang hpe first, Karai Kasang hpe nambat langai tawn da jang, Karai Kasang mung nang hpe nambat langai tawn da na, ngai hpe nambat langai tawn da na sha re. Dai ni anhte Hkristan ni mung, Gaja wa Karai Kasang na yaw shada lam e, Karai Kasang a yaw shada lam hpe chye na na asak hkru jang, Karai Kasang anhte hpe nampat langai ngaw tawn da ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe shaga na grai ahkyak ai. Dai ni anhte kanu yang kawa gaw, wa nu nga yang htan yang she, na yang gaw htan na, na yang n htan na, tim Karai Kasang gaw nang namdum kaw rawng nga ting, nang kaning re hka kaw yawng mat wa ting, nang kaning re majan kaw du wa ting, nang masha ni nta kaw, ntara kaw na dut sha hkrum nga ting, it's okay. Karai Kasang hpe shaga u. Karai Kasang hpe shaga jang, nang shaga hpe Karai Kasang gaw na ya nna, oi yoi, nye kasha e, hpa byin ta, nang hpa byin mayu ai i? Ngai kawa karum na, wa karum na, Karai Kasang gaw dai grai hku htan ya ai. Dai ni na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam ma, Karai Kasang hpe shaga ga, gara kaw du timung, pyaw ting, yak ting, Karai Kasang kaw shaga ai shaloi Karai Kasang gaw aching mayu e automatic anhte hpe htan ya na jin jin re ai Karai Kasang nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. 1 Petru laika daw kaba 5 daw kaji 7 hta ning nga, shi anhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da u da. Mungkan ntsa kaw ndai hku tsun ai gaw Karai Kasang langai sha re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe myit dum ya nga ai da, Karai Kasang gaw anhte hpe yu ya nga ai da, Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga nga ai. Dai majaw nanhte myit ru myit tsang ai nlang hte mahkra, dai Karai Kasang a ntsa kabai mara da u da. Dai ni Karai Kasang gaw gun la kau ya na, dai majaw Mahte laika daw hta tsun da n re ni, di ba na 4 gun hpai ni e, ngai hpang de sa wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na ra ai, ban sa shangun na made ai, nga tsun ai i. Dai ni dai hku tsun ai Karai Kasang langai sha re ai, dai majaw tinang na di ba ai lit, Karai Kasang a ntsa hta mara kau jang, anhte grai tsang ai. Nye a kantang gaw hpai loi nga ai da, dai ni Karai Kasang a kantang gaw hpai loi ai. Tinang a ru yak ai jam jau ai lam mahkra, Karai Kasang a ntsa hta mara kau ga, shaloi anhte gaw atsang sha rai nna i, hkawm lu na re ai. Yesu hpe n lu wa lam hkawm timung, nyau nyau li li rai na hkawm tim, Karai Kasang hpe lu nna, tinang a mayak Karai Kasang a ntsa kabai kau mara wa gaw, galoi ma fresh, lan lan san san i, tet tet chyawt chyawt nga lu ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn da na, tinang a mayak mahkra Karai Kasang kaw e kabai mara da na matu grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Bai na chyum ga langai hpe matut na hti mayu ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 33 re, ndai gaw yawng hkra lu ai. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai. Karai Kasang tam shangun ai gaw aja n re, gumhpraw n re ai, la kaja num kaja hpe nampat langai tam shangun ai n re ai. Karai Kasang nampat langai tam shangun ai lam gaw, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marit dai, da. Karai Kasang hpe pat langai tam shangun ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nampat langai tam wa shaloi, Karai Kasang mung anhte hpe nampat langai baw tawn da nna, anhte hpe mayak mahkak mahkra hpe shi yu ya na re ai. Dai ni anhte ja gumhpraw daw tam ai. Rai timung, ndai mungkan rai ni gaw, n grin ai ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai ni gaw anhte ja gumhpraw ni hpe nampat langai tam wa ai. Karai Kasang hpe nampat langai gaw n tawn wa ai shaloi, dai ni mungkan sutgan gaw anhte hkan rim magang, hprawng magang, shachyut magang, hprawng magang rai nga, dai ni anhte shingna hpe anhte ni shachyut ai. Shachyut hkrai shachyut, shachyut hkrai shachyut, shachyut hkrai shachyut, hpang jahtum ai shingna mung hprawng hkrai hprawng, hpang e ningsin kata kaw du wa shaloi, dai shingna mung mat mat ai, i anhte na shingna. Tinang hpa baw tam kau ai, tinang gara kaw du mat wa n chye. Rai timung, Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn da nna i, anhte shingna hpe n shachyut ai, ading ha tsap nga shaloi, ade Karai Kasang shamai na chyeju hpe anhte la shaloi, gaja wa Karai Kasang shaman ya mayu shaloi, jan pung ting gaw, anhte ntsa du wa shaloi, anhte shingna shachyut nga shingna gaw lagaw npu kaw du wa ai, kalang dat lu kabye kau ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, mungkan sutgan hpe hkum shachyut, hkum hkan rim, Karai Kasang hpe nampat langai n tawn ai sha, na a madu jan, na a madu wa hpe nampat langai hkum tawn, Karai Kasang hpe nampat langai tawn u, na a madu wa hpe jaw ai Karai Kasang, na a madu jan hpe jaw ai Karai Kasang, na a kashu kasha hpe jaw ai Karai Kasang hpe nampat langai tawn da u. Re yang, Karai Kasang mung nanhte koi num hkawng hpe nampat langai tawn da na re ai. Dai ni nang gade shachyut ai, na a shingna hpe nang shachyut yang, hpang jahtum ai shingyip du wa shaloi, shingna mat mat ai zawn, dai ni anhte ja gumhpraw grai tam shakut ai, Karai Kasang hpe nampat langai n tawn da ai, dai hku galaw wa shaloi, anhte a gumhpraw ni mung, i, lani hte lani, shingna shingyip kaw du shaloi mat mat wa zawn, ja gumhpraw mung mat mat wa na, hkoi mat wa na re ai. Dai majaw nampat langai Karai Kasang hpe baw tawn da na shakut ai rai yang, dai ja gumhpraw ni ngang grin ai chyeju hkam la lu na re ai. Dai majaw dai nlang ngu ai aja gumhpraw, anum kaja, ala kaja, mawdaw, wudek nta, yawng mayawng gaw, dai kaw hkan lu na re ai. Bai na she, 34 hpe matut hti mayu ai. Dai re nna, hpawt ni na matu myit hkum tsang mi, hpawt ni gaw shi na matu ru tsang na ra ai. Dai ni na ru tsang ai gaw, dai ni na matu ram nga ai da. Na a madu jan galoi dat nga ga, na a madu wa galoi dat nga ga ye. Dai ni na, dai ni ru tsang ai gaw, dai ni ram la sai. Hpawt ni na matu nang hkum ru hkum tsang, na a matu ru tsang na, ngai Karai Kasang nga nga nngai, ngai ru tsang na nga, shi lit la kau ya, Karai Kasang sha nga lu. Dai ni, hpawt ni hpa baw sha na hkum myit ru da, anam na awu ni gaw mam daw mam ka mahkawng ma, rai timung hkru sha lu ai da. Dai ni anhte mung, dai u nam na u ni hpe yu la ga, mahkawng ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe shani hte shani lu lu na, sha lu na, nga mu nga mai na, ahkaw ahkang, da de da na, sha na hpe Karai Kasang gaw jaw ya nga ai, ngu ai hpe e, chye na shangun mayu ai. Dai majaw nampat langai Karai Kasang hpe baw tawn da ga, Karai Kasang hpe yak wa ten hta timung, pyaw ai ten hta rai timung, ahkying aten shagu hta Karai Kasang hpe malap ai sha, asak hkrung ga rai yang, anhte asak hkrung lam hta hpang n hkrat ai, Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman ai chyeju jaw ya na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Rai timung, dai ni, nang jam jau jam hkaw hkrum nga ninglen Karai Kasang hpe n shaga yang, si ahkraw de nang du wa na re ai. Dai ni nang pyaw nna Karai Kasang hpe n shaga yang, na a sutgan hpe mahkra Karai Kasang dawm la kau na grau lu ai wa hpe Karai Kasang jaw kau yang, nang sha sum na re. Tinang hpe Karai Kasang jaw da shaman chyeju n sum mayu jang, ya Karai Kasang jaw dan da ai, n yawm mayu yang, kaja dip hkra nga ga. Karai Kasang hte seng Karai Kasang hpe jaw na lu ai aza gumhpraw sutgan ni, tinang na n re, Karai Kasang na re, ndai ni gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw gaw, jai lu jai sha lam hta mung shi hpung shingkang a matu anhte galaw re yang, Karai Kasang gaw anhte hpe matut na grau na jaw na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu ai re ai. Dai ni, Karai Kasang hte n daw hka ai wa hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai. Karai Kasang hte daw hka wa ai shani gaw anhte gaw wa shat sha ai na re ai. Chyum laika kaw e, wa rem brang wa lam hpe anhte mu lu na re ai. Wa rem brang wa gaw shi a kawa nta kaw na lu ging lu mai ai, sutgan mahkra hpe garan la nna, tsan ai shara hte shi sa mat wa ai. Ju ni htung tara gaw magam wa gaw shaman chyeju htam lahkawng lu la ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte Myen mung na Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, kaji ni kai hpung dim wa she, nta kaw na kanu kawa ni a lu ai sutgan hpe matut na sek hkan ai le i, matut na shi lu ai rai nga ai. Rai timung, Ju ni a htung tara gaw magam wa gaw, kawa a malai re ai, shaman chyeju sutgan garai yang galoi ma htam lahkawng lu ai. Dai majaw ma, dai manaw wa kaji htum ai wa mung kanu kawa nta kaw na lu ging lu ang ai, arung arai, sutgan amwi anit mahkra shi garan la na pru hkawm mat wa. Shi du ai shara shagu hta grai pyaw ai, grai nga hkawm ai, kawa hpe mung malap kau ai, rai timung shi, ja gumhpraw ni mahkra jai sha shama kau ai, pyaw len ai kaw ma mat ai. Shaloi shi gaw wa rem ai magam bungli galaw ra mat ai. Shaloi shi gaw wa shat sha ra madang du mat wa. Shaloi shi a hku myit dum a ta nga yang, o, nye wa nta kaw bungli galaw ai mayam ni pyi gaw, wa shat n sha ra ai, shat hpraw lu sha ai, nga na shi myit ai. Dai majaw, shi gaw hpa nga timung, nye wa nta kasha aya hku na n wa nga ai rai timung, ngai gaw mayam hku nna sha pyi bungli wa galaw na, shat hpraw sha mi lu sha yang lu sha nga na shi bai nhtang wa ai. Laman na dai shi nhtang wa shaloi, nta shawng kaw magam wa, nampan jaw taw zawn re she wa ang yu, magam wa, manaw wa, wa hte pawt mayu na, nta shawng na gwi she n shaga la na i, ole, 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 shau, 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 nga gwi hte kaw nga, shachyut kau na rai nga ai. Kawa nga taw ai majaw, kasha wa majaw, a, kalu, Karai Kasang e, nye kasha bai wa ra nga, a hpung chyit hkrap i, nu ai. Labu palawng shum la san ai matsat sinna raw kabai kau ya, labu palawng kaja jahpun ya, ningnan sing sing da yaw, chyahtap ningnan mari ya, lachyawp ningnan mari ya na hkalum, poi jahpawng kaba galaw ya ai, ngu hpe chye lu ai. Dai ni anhte asak hkrun lam mung, grai yak grai yam jau na re, rai timung, manghkang n nga ai, Karai Kasang hpe nang nga shara kaw na shaga u, sutgan garan la na pru mat wa, kasha manaw wa zawn, kawa hpang de bai wa shaloi gaw, kawa gaw kabu gara shi hpe, ahpum hkrai ahpum la nna, a, nye kasha e nga na i, na chyawp chyawp ya, chyahtap ningnan mari ya, labu palawng ningnan sing sing, pak kyin jahpun ya zawn, dai ni Karai Kasang mung anhte hpe, bu hpun palawng ningnan, ja ningnan, chyahtap ningnan, shaman chyeju ningnan hte anhte hpe hkap la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni, nawku hpung nkau mi hpe gaw myit hta grai hkam sha i, tinang a hpung masha ni myit shut mang shut ai majaw, laga nawku hpung denomination hkan e mungga sa madat na lam dam mat ai. Rai timung, shanhte bai myit malai lu wa shaloi, kanu nawku hpung de bai wa ai. N hkap la, lit gun bang timung, n hkap la, ndai wa nawku hpung kaw chyinglau na masha rai nga nga di na, bai n hkap la lam ni nga ai. Dai hku galaw ai nawku hpung ni gaw kanu n jet ai, kawa tsawra myit n nga ai nawku hpung rai nga ai, dai hku n mai galaw ai. Dai hku lama na galaw ai nawku hpung rai yang gaw, kawa tsawra myit n re, kahpu magam a tsawra myit i, lama na kahpu magam gaw, shawng mu yang kanau hpe shachyut htawng ai hte, gwi a shaw pun ai hte, shachyut a byen ai hku dai hte bung mat na re. kawa tsawra myit ngu, tinang a buga hpung masha lam dam mat ai rai timung, lit pyi n-gun bang ra myit malai lu nga jang, oh, wa rit, wa rit, mungga atsawm sharin ya na, sharai ya na, nawku hpung gaw atsawm hpe hkap la ra ai, ya nkau mi gaw lit gun bang ai, n hkap la. Komiti hpawng hpawng hkra, ndai ni gaw lam dam maw wa sai, laga hpung sha maw wa sai, n mai hkap la ai. Dai hku n galaw ga, dai hku galaw yang, nawku hpung, kanu kawa, tsawra myit n nga ai nawku hpung byin maw na re, kaja wa na, i kawa tsawra myit hte anhte ni hkap la ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe shaga ga, Karai Kasang hpe shaga yang, Karai Kasang htan na re ai. Mungkan sutgan hpe shachyut na hta, Karai Kasang a mungdan e dinghpring lam hpe tam ga, dai hpang e na, dai nlang ngu ai, chyeju, anum ara, anum ja gumhpraw, lamu ga sutgan yawng mayawng Karai Kasang nang hpe bai jaw wa na re ai. Hpawt ni na matu hkum myit tsang, hpawt ni na matu Karai Kasang myit tsang ya na rai nga ai. Karai Kasang hpe myit dum nna lam shagu hta shi hpe kamhpa nga nna asak hkrung jang, Karai Kasang mung nang hpe myit dum nna shaman ai chyeju jaw ya na re. Karai Kasang hpe lingmai n tawn da ga, Karai Kasang hpe baw tawn jang, Karai Kasang nang hpe baw tawn da na re. Lingmai n kam tai yang, Karai Kasang hpe baw tawn u. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta nampat langai Karai Kasang hpe baw tawn da ga. Bai na ai hpang jahtum tsun mayu gaw, kanu kawa tsawra myit rawng ga, tinang kasha ni malai lu yang kabu gara hkap tawng la ga, nawku hpung kanu kawa ni, hpung up sara ni, komiti ni mu, tinang a hpung masha ni lam dam mat wa yang, myit malai lu na bai wa yang, mungga atsawm sha jaw wa hkra bai sharin ya nna, nawku hpung kaw bai hkap la ga, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu re ai. Karai Kasang man hta hpu di di ai wa, shinggyim masha man hta hpu di di na n hpyi sha ra. Dai ni nang hpe masha ni jahpoi ai sawng ai ni gade mi nga yang nga u ga, hkum tsang. Nang Karai Kasang man hta hpu di di nna, Karai Kasang hte man man hkawm sa u, mungga hta jaw hkra tsap u. Shaloi, nang hpe jahpoi ai sawng ai ni nang hpe yu nna, hkum bai kapya hkra mau nna nang hpe n-gun lu na re. Dai na lu la ahkying aten hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai re ai. Na la ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang nga mu nga mai ai, grau htum ai shaman ai chyeju, lu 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 sha ai chyeju, nga mu nga mai ai grau nna Karai Kasang jaw ya u ga law. Dai na mungga hku tsun lam hpe ndai kaw jahkring sai. Grai chyeju kaba sai law, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lu makoi jahkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu na sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun bawng ya na nngai, HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna kam bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lu makoi hpe hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna kam bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai.